Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Apa bacanya? Iqamatu haddin min hududillahi ta'ala khairun min matari arba'ina laylatan fi biladillah. Melaksanakan satu undang-undang min hududillahi ta'ala, daripada undang-undang Allah, khairun itu lebih baik, min matari arba'ina laylatan, daripada hujan 40 malam, fi biladillah, daripada negeri-negeri Allah, negeri-negeri kepunyaan Allah. Hujan itu biasanya untuk menyuburkan, sehingga dengan sebab hujan negeri itu jadi subur, maka penduduk negeri itu jadi makmur. Ya Allah. Tapi bila kadasin hujanan, negeri itu gersang, maka penduduk itu jadi pusang. Ternyata ujar Nabi, melaksanakan satu undang-undang daripada undang-undang Allah itu lebih baik untuk memakmurkan satu negeri. Nah, itu maksudnya. Kenapa Indonesia nang dikatakan negeri nang sugih, nang kaya raya, tapi rakyatnya banyak miskin, rakyatnya banyak sengsara, padahal negerinya begitu kaya raya. Napa haja ada negeri kita nih? Gurun pasir aja ada. Nang kayak di Makkah di Arab itu ada kita gurun pasir. Di mana tuh? Di kawasan Bromo. Salju ada di Iran Jaya, di Puncak Jaya itu. Ada salju kita nih juga. Sudahnya tambang emas, tambang batu bara, tambang timah, tambang apa aja, minyak ada. Saudi itu apa tambangnya, sebutin aja. Saudi itu tambang minyak. Tapi sugihnya, makmur Saudi. Kenapa Saudi makmur? Karenanya hukum Islam. Brunei itu ganal benua Anam kita di negaranya. Benua Anam nih, benua Anam itu apa? Rantau tuh Tapin, hulu sungai tengah, hulu sungai utara, hulu sungai selatan, Balangan, Tabalong. Benua Anam nih bergabung banding lawan Brunei, ganal benua Anam. Tapi Brunei itu makmur. Siapa sekolah pesantren begaji, ada nang bayar SPP gada. Siapa sekolah agama digaji. Setiap warganya itu menurut kisah tuh warga Brunei asli, penduduk asli, KTP asli itu dapat rumah dijatahkan. Setiap rumah itu ada motor sebuah. Halus saja negaranya. Kenapa sumber kekayaannya? Minyak aja, tambang minyak aja. Kenapa makmur? Karena ini negara Islam, undang-undang Islam. Nih, melaksanakan satu undang-undang daripada undang-undang Allah itu lebih baik daripada hujan 40 malam pada satu negeri. Ibaratnya itu dihujani sehingga makmur negeri nang itu. Baik melaksanakan undang-undang Allah Ta'ala. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ardh. Jikalau penduduk satu negeri itu amanu wattaqau, beriman dan bertakwa, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ardh, pasti kami bukakan keberkahan dari langit dan bumi. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
Iqbalul karamata, terimalah oleh kalian al karamata, akan karamah. Karamah di sini maksudnya pemberian. Jadi bila ada orang memberi, kita kada minta, jangan ditolak. Wa afdalul karamati, paling afdal karamah, paling afdal pemberian, at-tibu, minyak harum. Karena itu di hadis lain ada mengatakan bila ada orang menawarkan minyak harum jangan ditolak. Karena itu aku asrakal, walaupun kita sudah berminyak harum, ada orang membagi minyak harum berpalit, jangan gade, disuruh. Karena Nabi menyuruh iqbalul karamah, terima pemberian. Wa afdalul karamati, paling afdal karamah atib, minyak harum. Akhaffuhu mahmala wa atyabuhu raihatan. Paling afdal pemberian itu minyak harum. Nah, minyak harum nang paling afdal itu nang mana, nang paling baik itu pulang. Akhaffuhu mahmala, paling ringan minyak harum, mahmala bawaannya. Wa atyabuhu raihatan, paling harum baunya. Paling harum baunya. Minyak harum itu artinya nang paling baik tuh bawaannya itu tuh mahmal tuh bawaannya ibarat di awak nih tuh begitu dipalitakan tuh, daripada ringannya bawaan warnanya kada kelihatan. Oh, itu paling baik bagi lelakian minyak harum tuh. Minyak harum paling baik bagi lelakian tuh warnanya itu nah daripada begitu ringannya bawaan sampai warnanya kada kelihatan, apalagi bandanya. Jadi hilang warna tapi baunya mendingor. Itu yang paling baik minyak haram bagi lelakian. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam iqtadu bil ladzaini min ba'di. Ikutilah oleh kalian dengan dua orang sesudahku. Siapa? Abi Bakrin wa Umar. Jadi kita ada cagaran sesat kalau mau umpati Abu Bakar, kalau kita mau umpati Umar. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam iqtadu bil ladzaini min ba'di min ashabi. Ikuti oleh kalian dengan dua orang daripada sesudahku, min ashabi, daripada sahabat-sahabatku. Ikuti oleh kalian bil ladzaini, dan dua orang, min ba'di, dari sesudahku, min ashabi, dari sahabatku. Siapa? Abi Bakrin wa Umar, Abi Bakar dan Umar. Itu satu. Lalu ditambahin Nabi pulang, wahtadu bihadi Ammarin, ambillah petunjuk dengan bihadi Ammarin, dengan petunjuknya Ammar bin Yasir. Ammar bin Yasir ini yang anak daripada Sumayyah, awal perempuan yang mati syahid di jalan Allah. Sumayyah nang kisahkan tuh, karena begitu kuatnya iman sampai-sampai dibunuh dengan cara ditumbak mulai kemaluannya sampai ke kepala. Tetapinya kada indah daripada beriman kepada Rasulullah sampai mati. Nah itu ada bisa anak namanya Ammar. Nabi memuji lawan Ammar bin Yasir ini. Ya Nabi, ambillah petunjuk dengan jalannya Ammar bin Yasir. Apa nang digawi Ammar bin Yasir umpati aja Nabi, ada jagaran sasat. Wa tamassaku bi ahdi ibni Mas'udin, dan berpeganglah oleh kalian bi ahdi ibni Mas'udin, dengan ajaran Abdullah bin Mas'ud, dengan ajaran Abdullah bin Mas'ud. Ibni Mas'ud ya Abdullah bin Mas'ud. Nah, ada jagaran sasat juga. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam iqtarabatis sa'atu wa la tazdadu minhum illa qurba. Iqtarabatis sa'atu, telah hampir kiamat. Zaman Nabi aja sudah mengatakan, ya Nabi parak benar kiamat sudah. Wa la tazdadu minhum, dan tidak bertambah-tambah kiamat. Wa la tazdadu, dan tidak bertambah kiamat, minhum, daripada mereka makhluk, illa qurba, kecuali mendekat.
kecuali beparak terus, sehari beparak. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam iqtarabatis sa'atu, telah dekat kiamat. Wala yazdadun nasu 'ala dunya illa hirsa, dan tidak bertambah manusia atas ini dunia kecuali rakus. Nyata-nyata umur sudah 70 80 tetap aja menyasah dunia, tetap aja mengapung dunia. Umur sudah nang 70 80 tetap mikir menambahi usaha. Wala yazdaduna minallahi illa bu'da, dan tidak bertambah-tambah mereka daripada Allah kecuali jauh. Akibatnya karena semakin rakus lawan dunia, mereka semakin jauh dari Allah, semakin jauh daripada ajaran Allah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam uqtulul hayyata wal aqrab, bunuh oleh kalian ular dan kalajengking. Wa in kuntum bis shalah, sekalipun kalian dalam sembahyang, walaupun berbatal sembahyang. Misalnya nih hata sembahyang, ada ular, bunuh, berbatal sembahyang ada bu. Tibat warni, mencegah kedua ini buka, kedua ini buka. Jangan pasrah, silakan mau kayak mau tak pasrah ular. Nah, Nabi menyuruh bila ada ular kala itu dibunuh, walaupun dalam sembahyang. Artinya walaupun berbatal sembahyang, nih disarah di padanya, sekalipun kalian dalam sembahyang, lalu karena gerakannya itu terlalu lebih daripada 3 gerakan, akhirnya apa? Membatalkan sembahyang, ada apa-apa. Tapi ada mazhab kalau kita ular tuh hendak membahayakan kita buka. Nah, kita bukanya kita itu masuk kepada darurat, kita disebut kayak sembahyang nang syiddatul khauf. Maka begitu di tempat aman, kita menyambung aja lagi sembahyang nang ada tadi. Ada mazhab yang mengatakan itu kada membatalkan karena dikias kepada sembahyang syiddatul khauf, bersangatan takut. Kayak sembahyang waktu di peperangan itu nah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam uqtulul aswadain bis shalah, bunuhlah 2 nang hitam walaupun dalam sembahyang kita. 2 nang hitam dan apa? Al hayyatu ular kebanyakannya warnanya hitam. Wal aqrabu, dan kalajengking kebanyakan warnanya hitam juga. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam uqtulul hayyati kullahunna, bunuhlah ular berataan. Bila ada ular tuh bunuh je Nabi, karena ular itu tuh membahayakan kita manusia. Mulai zaman Nabi Adam sudah ular tuh membawa iblis masuk ke surga, sehingga dengan sebab bantuan ular itulah iblis kawa mengeluarkan Adam daripada surga. Uqtulul hayyati kullahunna, bunuhlah ular berataan. Faman khafa sa'rahunna falaysa minna. Faman khafa sa'rahunna, maka barang siapa takut sa'rahunna akan balasan mereka ular. Sa'rah itu asal arti balasan. Siapa takut balasan, kalau artinya bila ada akibat nang buruk menimpa aku, kalau aku kualat, kalau aku artinya napa bila membunuh ular nenek, takutan ada bertauhid ngarannya ya Nabi. Falaisa minna, maka bukanlah golongan kami. Kami mana? Ahli tauhid. Seakan kan gitu kalau biasanya artinya takutan membunuh binatang nih. Padahal binatang disuruh Nabi membunuhnya. Bila membunuh dia kalau ada akibat buruk kena menimpa diaku, kalau ada akibat buruk nang menimpa diaku. Nah itu berarti lain golongan Nabi. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam uqtulu, bunuh oleh kalian
dzatuf yatain, akan ular yang mempunyai garis hitam di warnanya itu. Garis hitam tuh anu lah, ular kobra. Nah, nih warnanya ada punya warna dua tuh, nah putih hirang. Kobra tuh wal abtar, dan abtar nang buntutnya handap apa ular sambur kah? Ular sambur lah. Ada kayak ular sawah panjangnya tuh. Jadi bunuh ular kobra dan ular sambur. Innahuma keduanya itu yatmisanil basar, bisa membutakan mata. Bila disamburnya karena mata ada picak kan. Bila ada percaya coba. Samburnya picak. Wa isqithanil habala, dan bisa menggugurkan kandungan. Nang betianan itu bila kena samburnya itu bisa keguguran. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam uqtulul wazagha, bunuh oleh kalian cacak. Nabi bila dicacak bunuh. Walau fi jawfil ka'bati, sekalipun dalam Ka'bah kalau ada cacak bunuh. Karena cacak itu marigatakan tempat ibadah. Jadi bila ada cacak itu bunuh, nang bagus tuh sekali hantam mati. Itu 100 pahalanya. Bila 2 kali hantam kurang 100 pahalanya. Saya kira ada tapi menyiksainya. Nah itu anunya, artinya ujiannya. Amun sekali hantam mati ganal pahalanya. Bila beberapa kali hantam kurang 100 pahalanya. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam uqtulu syuyukhal musyrikin, bunuhlah orang-orang tua daripada kaum musyrikin di waktu peperangan. Waktu perang. Waktu nang anu Bang. Aduh orang musyrik sikat. Aduh mau itu. Ini kan salah paham kayaknya. Waktu perang lalu kalah orang musyrikin masuk ke wilayahnya. Ini kita menyerang apa waktu perang kita kan. Jadi orang musyrikin nang Tuhan itu amun ada dibunuh karena melakukan karena berkumpul pulang bikin kekuatan lagi menyerang kita pulang. Jadi dibunuh disuruh Nabi untuk mematikan memutuskan kekuatan mereka sama sekali. Wastabqu syarkhahum, dan biarkan hidup syarkhahum akan kekanakan dari mereka. Syarkhahum itu nang belum balik kekanakan karena mereka itu bisa kawan dipadahi, dididik sehingga mereka bisa menjadi kaum muslimin dan jadi kekuatan tambahan bagi kaum muslimin. Kemudian iqra'il Qur'an ala kulli hal wa illa wa anta junub.